seorang diri. Hatiku selalu ingin bertemu untukmu. Aku ber Sama saja bisa, baru suku non. Kenon, ibana tangkas ma tu natua-tua nami. Hombar tusi dison hupasahat hami piso halasan dohot pinggan na hundulanna, laho pangkeonmuna manghobasi ulaonta di bagasan sadari on. Songon i ma suara sian hami, mula ni hasuhuton. Nunga tangkas jalo hami dison pinggan na hot parbue ribu-ribu dohot napuran na tiniaran. Songon i ma nang dohot sangkut marata, ringgit sitio suara dohot piso halasan. Sumurupun ma hami nuaeng di hamu, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, laos songon dia ma pandongan. Mula na raja nami, tangkas songon na binerengmuna nunga matua dolok natua-tua nami di bagasan partingkian on. Hombar tusi ma disangkapi roha nami di bagasan sadari on ma pasingkoponta ari-arina marhite adat na pinungka ni ompunta na parjolo tubu i. Asa anggiat marhite ulaonta taruli angka las ni roha dohot pasu-pasu mula ni hasuhuton. Tangiangkon hamu ma tu joloan ni ari on, hipas-hipas taruli keluarga, impul magodang angka na metmet, hipas angka tonga ni pangarantoan. Jala tu gabena tu horasna nasida tu angka ari na mangihut on. I ma hatana, i ma na nidok na raja ni panangkuli nami. Ompung ni Samuel, ompung ni. Tu asa idok kuliah tu songkon. Jadi mauliate ma. Hombar di sungkun nami di naung pinaboamu. I ma tutu na parjolo i naung baru parjolo. Marujung ngolu i ma natua-tuanta Ompu Samuel Doli. Marhite i ma di ari on, di ari manogot on, di naung pinasahatmuna piso halasan i ma laho manghobasi hasea tu hami anggimuna panambolimuna na laho galang ni natua-tuanta i. Mauliate ma di Tuhanta, pardenggan basa i di ari na uli on, sai tiur ma ari dilean. Songon i ma hamu na saluhutna hasuhuton nang pinompar ni natua-tua i, pitu ari na mangihut, sai ditambai Tuhanta ma angka habisuhon nang angka ginjang ni umur dohot angka pangabahan na denggan tu angka ari na mangihut on. Laos songon i ma di hita marhahamaranggi pomparan ni ompunta, sai anggiat ma lam tu sadana lam tu dengganna hita tu angka ari na mangihut on. Tangkas masiamin-aminan, masitungkol-tungkolan. Dia umpat tusi ma nuaeng di naung pinasahatmuna, naung tangkas hujalo hami, dohonon nami ma, sasonggop siburuk songgop tu pea-pea. Horas ma hamu amanta suhut, songon i ma hami anggimuna panambolimuna na sinarean. Sidok boti ma tutu. Sampor ma amang suhut. Sampor ma. Sampor ma amang suhut. Sampor. Sampor ma amang suhut. Sampor ma. Talam, talam. Boru, boru, boru. Ihut jo tu jabu. Baen musik i, musik. Musik. Talam i, pettong dibaen. Tarung manare iyo. Bisa naik talam i jo. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Rap hon Jesus boi ahu monang, talu musu i na ro. Rap hon Jesus boi ahu monang, talu musu i na ro. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua. Mauliate jumolo ale Tuhan, disombahon nasa rohanami Tuhan, apalagi di bagasan minggu. Tangkas situtu ale Tuhan, dirajumi rohanami saluhutna dengan di bagasan minggu, asi roha. I ma na pataru hami sahat manogot on, boi hami marhahipason ganup marsada-sada. I ma na paripadop bangke ni amanami, amanami Kristus. Tuhan, tangkas do dirangat jala dibereng Ho do punguannami, apalagi di bagasan manogot on. I ma punguan na marhabot ni roha. Jala di saluhutna angka rencananami ale Tuhan. I ma di bagasan sadari on, i ma na laho pasari ari-ari ni amanami, hami, mambantu adat ni hatahononnami. Alani i ale Tuhan, tu Ho do hami marsomba mangelek. Asa Ho ma ale Tuhan na maniroi hami, apala di bagasan tingki on. Tondim, Tondi Parbadia ale Tuhan, na mian di bagasan rohanami. Asa boi huulahon hami ale Tuhan saluhutna ulaonnami, hombar tu adat ni hatahononnami. Tuhan, pardosa na godang do hami. Di ginjang ni saluhut pangidoannami tu Ho ale Tuhan. Marsomba mangelek ma hami tu Ho di bagasan tingki on. Asa jumolo ale Tuhan, sesaonmu saluhutna dosa pangalaosionnami, na dohot na jolma lumobi hami mandokkon Ho. Asa hami marjalo di riam ni angka pasupasu ni suasana ni Tuhan. Sombahon hami Tuhan, hami pangidoannami tu Ho, holan marhite Anakmu Jesus Kristus. Amen. Songon dia do i, Selamat jalan ma di ho, Bapa. Mangkorasi ma sahat tu hami gompang. Jala unang ho lupa anakta i. Molo marmeham pe, unang ho lupa anakta i. Bereng ma sian na dao, Samuel anakta i. So tung digoit ho anakta i. Tangiangkon ma, Bapa, asa gabe jolma na hasea anakta i. Asa gabe mamboan goarmu anakta i, Bapa. Asa unang sia-sia parjuanganta i tu anakta i, Ompu Samuel. Molo tung lewat pe anakta i, so tung digoit ho, Ompu Samuel. So tung digoit hamu dohot inantuana i. Holan bereng hamu ma anakta i. Jala tangiangkon ahu, Ompu Samuel, asa margogo ahu di pudian ni ari on, asa boi hupasikolahon anakta i, asa gabe jolma na hasea i di tonga-tonga ni keluarga, tarlumobi di jolo ni Tuhan, Ompu Samuel. Nang songon i angka pahompunta, tongtong Tongtong ma dipasupasu Tuhan, ditambai angka ganjang ni umur. Tongtong ma gabe angka jolma na asi do ompunta i, do Ompu Samuel. Selamat jalan ma di ho, Ompu Samuel. Ndang lojaanmu be ahu ba. Ndang laho be hita tung be. Ndang ompungku be ahu. Ndang ompungku be ahu, Ompu Samuel. Ndang huboto songon dia be ahu. Ndang huboto songon dia be. Ndang huboto manang boha be baenonku, Ompu Samuel. Selamat jalan ma di ho, Ompu Samuel. Manghorasi ma sahalak tu hami angka pinomparmu. Sai angka siganjang umur ma angka pinomparmu tu pudian ni ari on, do Ompu Samuel. Songon i ma. Ya, selamat jalan. Selamat jalan, Pak. Bilang, bilang. Nanti biar Bapak kasih handphone nanti cepat, Pak. Bapak mau pergi lagi. Tungguin. Selamat jalan, Bapak. Doakan Alpito. Biar orang yang sukses. Sukses. Orang yang pintar. Pintar. Nurut sama mama. Nurut mama. Takut akan Tuhan, bilang. Takut akan Tuhan. Selamat jalan, Bapak. Selamat jalan, Bapak. Manghorasi ma sahalam. Manghorasi ma sahalam. Bapak. Bapak. Tu hami. Mauliate. Selamat jalan ma bapakku hasian, bapakku na burju. Mandok mauliate do. Aku nggak mau nangis ya, Pak. Karena nggak sonok beho sonari, Bapak. Mauliate, Bapak. Sai gelleng do, Bapak. Nga dipasikolahon ho ahu, Bapak, nga gabe jolma. Mandok mauliate do tutu ahu, Bapak. Bangga do, Bapak, gabe boru. Nang pe sada ahu, Pak, sonari nga adong ibotongku, Pak. Tiada yang mustahil buat Tuhan, Bapak. Mungkin menurut perhitungan manusia, kalkulasi kami sangat tidak mungkin. Tapi Engkau mengajarkan kami banyak hal melalui proses kehidupan yang Kau lalui. Lebih dewasa saya dalam berpikir, menyambut semua manusia, Bapak. Harapanku, tulus hatiku, Bapak, semoga kami pinompar Bapak berhasil di kemudian hari membawa nama baik Bapak, menjadi kebanggaan buat Bapak seperti yang Bapak cita-citakan. Tangiangkon Bapak, sampaikan sama Tuhan apa yang diisi hati Bapak, asa gabe jolma na hasea, terutama ibotongku, Bapak. Mungkin mustahil, karena masih kecil. Cuman mama yang besarkan, ya berilah, kiranya Tuhan memberi rezeki buat kami semua, Bapak, baik helam dohot ahu borum, asa lebih solid kami yang berkeluarga ya, Pak, ya. Terima kasih, Bapak, sudah senang Bapak di surga, tidak sakit-sakit lagi. Walaupun Bapak melalui sakit penyakit, tapi itu saya percaya i sada dalan ni Tuhan do mamboan ho tu surgo i. Mungkin anggo so songon i, Bapak, ndang olo ho malepas ngolum on, terutama alana nga adong ibotongku, Pak, alai melalui penyakit on, mungkin on ma sada dalan na pangikhlasmu. Nang pe borat tu hami, Bapak, ai on porsea do na utama di portibi on ingkon rap Tuhan Jesus do hita. Anggo na mangolu on parsanongkinon do i, Bapak, boi do salpu i satongkin. I ma, Bapak, hata sian au da, Bapak, mandok mauliate sekali lagi, Bapak, selamat jalan ma tu bapakku. Selamat jalan, Amang. Ya, walaupun sudah lama ya, Mang, ya, kami dengar selalu telepon, selalu sakit. Ya, aku sedih sih, Amang, dengarnya, Mang. Walaupun sebenarnya aku juga nggak setuju Amang waktu diamputasi kemarin ya. Cuma memang, kalaupun aku bilang nggak setuju, tapi jawabannya pasti Amang iya. Jadi buat aku juga susah untuk ngasih yang terbaik buat Amang. Begitu ya. Aku suruh bilang pulang. Aku nggak, sebenarnya emang udah mau pulang, cuma karena terbentok masalah kerja, terus anak-anak ujian, jadi kami susah untuk membagi waktu, Amang. Tapi aku udah, ya, udah senang, Amang, bersama Tuhan saat ini, ya. Udah hilang penyakitnya. Walaupun aku sih belum siap memang, ya. Karena masih panjang untuk juga naik Gunung Vito. Juga, ya, walaupun saat ini Amang sudah di surga, ya. Doakan buat Inang juga, Lae Vito sehat, buat lae kita ini sukses di masa depan, Tuhan. Buat kami juga, buat cucu-cucu ya, Bang, ya. Doakan kami ya. Panjang umur, sehat-sehat. Ya, buat keluarga, buat semua juga sehat semua, kami diberkati semua. Ya, itu aja dari aku. Bisa, bisa. Satu kelas. Acaranya, Ompung. Terima kasih, Ompung, untuk semuanya, Ompung. Doain ya, Pung, semoga kami sehat-sehat di sini. Selamat jalan ya, Pung. Selamat jalan ya, Ompung. Doakan kami agar menjadi anak yang hebat dan nurut orang tua. Dan kami bisa membawa nama Ompung menjadi kebanggaan. Terima kasih, Ompung. Huboto do hamu, huboto do hamu sian na poso. Hape saleleng na mangapat do hita mambuat, mulai taon 2020. Torus do sarupi hita. Jala hamu do mambuat hami pasumput tu parasiaran. Jala idokkon do hita lutu. Na kembar do halak on ninna. Amang dohot anakmuna. Sarupa sahitmuna. Hape taon 2024 amang. Sehat dope amang. Ndang sinangka songon on amang, hatop na hamu menyusul tu anakmuna. Pangidoan nami hian-hian nang bapa amang. Na adong maniroi-roi hami. Hape hatop na hamu menyusul amang. Amang mulai sian bulan 4 laho hami tu Jakarta. Saat-saat terakhir amang sangat kritis. Ndang boi hubaen hami. Ala di Jakarta situasi do na mambaen amang, ndang sengaja hami mardalan-dalan. Alai molo hubege hami kabar satongkin mulak tu huta, satongkin tu Medan. Hansit na i di taon amang i amang. Sampe diamputasi kakinya. Operasi muse. Nunga sai hansit di taon amang. Songon i nang di inang pe na mambuat tu Medan. Boi do hubayangkon inang. Molo au songon i ndang sanggup au inang mangompar. Na sehat dope inang poso. Molo au ndang huboto alai ma diatur Tuhan inang. Ingkon i bagian ni inang, sabar ma inang tu joloan ni ari on. Pabalga-balga au anggi nami si Alpito. Anggo amang on, nga sonang be ndang diboto be manang aha na masa di hita di pudian ni ari. Holan hita na marsisungkunan, hita na marsitungkol-tungkolan. Si Alpito bahasa hasea. Jadi, aha ma sidohonon. Amang, angka pahompumuna ndang adong na boi na mulak. Nunga bolak-balik mulak na saleleng on ndang adong be angka cutina. Sude ma i tahe amang. Halak i tong do. Berduka hian do amang tu hamuna, ai diboto do amang na burju do na saleleng on. Dos do tu bapakna dianggap. Jadi songon i ma amang tu soro pe angka pahompumuna. Dohot angka per Jakarta. si Angel. Marboha bahenon ma sian pomparan ni Ompu Sande dohot umak ni si Natal. Jadi sian hami saluhutna amang mandokkon selamat jalan ma di amang. Ba di pudian ni ari i amang, ba sai lam tu godang nama angka pomparan ni Ompu Sande. Denggan ma sude angka pomparanna. Selamat jalan ma di amang. Bapak Tuan. Pas masuk tu belakang, saya tentang bulan. Oh, mendampingi tu Medan bulan balik. Ai mara Bapak Tuan, sangat Tuhan, tentang na, alani tuit nami manang na dia, ndang sungkan di tuni pe Bapak Tuan. Songon i pe, boru tu angka pomparan nami Bapak Tuan. Mangkurasi ma tu sahat nami. Songon i pe ngamai pe, sai tu Bapak Tuan. Selamat jalan ma di Bapak Tuan, selamat jalan ma di hami. Mangkurasi ma salam tu hami, tarlumobi tu Inang Tuan dohot anggi nami Salvito. Selamat jalan ma di Bapak Tuan. Tulus ma langka, dapot tu hamu. Mangaramoti ma salam Bapa Buda tu hami angka gellengmu, tu hami angka pahompu. Sampe di tontu angka pahompumi do mandongani anggingkon, mamangko tu sonda Bapa Buda. Tulus ma langka, selamat jalan ma. Nanggo mangaribo-ribo tu hami angka gelleng, angka pinomparmu da. Partangiang tondi ma sai pargogoi tu inang budangku da. Mangaruti hami angka gelleng, angka gelleng, Bapa Buda. Selamat jalan ma Bapa Buda. Doli, hami sian Medan, Ompung. Sering do Ompung tu Medan, sering do memang hubereng. Ro do Ompung tu rumah sakit molo pas di Medan. Alai nang pe songon i Ompung, di akhir ni hidup ni Ompung, ingkon dohot dope ahu mamereng Ompung tu rumah sakit. Tanda do porlu Ompung saleleng on tu hami angka pahompum. Jadi huboto do i Ompung, tulus do hami sian Medan, nang pe holan hami patolu. Ahu, Boru Gilbert dohot si Grace. Hami do mamboan Ompung sian Medan, tulus do Ompung hami di pardalanan. Dilehon Tuhan do i hami hahipason dohot kesehatan, lancar do di pardalanan Ompung. I ma sada bukti Ompung si masa ngoluna burju tu hami. Burju do ompung martangiang martuhan. Jadi songon i pe ompung, nang pe holan ahu ro sian keluarga nami, keluarga besar Ompu Seril, naung songon ma i sude ompung. Alana bapa tong dope hurang sehat, sai anggiat ma tu joloan ni ari on hami sude pomparan ni ompung, sai lam tu sehatna hami, tu ganjang ni umur, tu sude angka pansarian. Selamat jalan ma da ompung doli, songon i ma jo hata sian hami. Anggiat ma tutu hita na dua na mangan i tolu. Na mangolu na parjolo. Alai na dialap Tuhan pe hamu na i tolu. Sai hipas ma hami saluhutna di lumobi ni paramanta on. Sai siganjang umur ma i paramanta on dohot jolma na bisuk. Asa boi songon hamu ito ni paramanta on. Asa tetap balas ni roha nami da ito da. Selamat jalan ma di ho da ito. Selamat tinggal ma i hami. Sehat-sehat ma di ompunta. Sehat-sehat ma di ompunta. Sehat-sehat. Selamat jalan ma da ompunta. Mauliate ma di Tuhanta, songon i hita saluhutna, di ho amang, ro do hami perwakilan sian abang, pomparanna ma hami nuaeng, pomparan ni Ompu Lidia na di Pematang Siantar. Jadi dison jongjong ahu sian helam na dua, Sidolok Saribu dohot Simamora. Ahu ma naeng jongjong dison amang, pasahathon tu ho. Selamat jalan ma di amang. Ba, selamat tinggal ma di hami na ditinggalhonmu, hami pomparan ni Ompu Sade saluhutna. Tangiangmu, tangiangta ma na mandongani hita saluhutna, asa anggiat di pudianmu dapot ma tutu angka na nisangkapan ni rohanta, suang songon i nang dohot di pomparanmu. Sai anggiat dilehon Tuhan ma tutu angka na uli na denggan, asa anggiat boi muse hita haduan jumpang di hasonangan na di surgo i. Ba, songon i ma na boi hupasahat tu ho amang, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami saluhutna, botima, mauliate. Jadi utusan ma sian pomparan ni iboto nami Mangulaki. Dua nai son. Iya, masih jalan masih tasoi. Siap ma inang. Simarkolasi ma salam damang. Tarmoi ma sude Ompu Salvito, halak kaka pomparan ma sude ate amang. Markolasi ma salam damang da. Tuan sude, dohot angka pahompu damang. Selamat jalan ma damang. Udah ate ma. Jadi hita tunggu utusan san. Selamat jalan ma di amang. Amang Uda, jadi amang. Saya uang nggak tahu, berapa tukar. Ayo, aku nang apa nami nang. Saya ini tunggu. Tapi di tingki di jauh toko masuk ya ke bangmu. Kangki. Ida na rong di bapak nami na manguru. Kurang kuliah na, di sila jalan na juga. Ukur ma tangiangmu, asa jolma na bisuk hami angka pomparanmu amang Uda. Amang Uda. Amang Uda. Ukur. iba video. Jadi, mudah-mudahan pas Kristen do hita. Jadi Tuhanta do i pasahatonta. Ala sian pamotoan ni Debata, manang aha pe na masa tu hita, Tuhanta do boto i. Jadi selamat jalan ma di natuatua on. Horas ma sude na tinggalhonna. Ndang tu sadana pamanungkunta. Dohot hita na marpangan tubu, hita na manguton. Anggo hamatean on, sude do tu monting do. Adong marsijolo, adong marsipudi. Alai tapangido ma tu Tuhanta, tu angka na naeng ro di pilihanna, di puluh magodang on. Ande niba on. Baru muse tamba las ni rohanta ba. Si Samuel na bisuk ma haruan. Tu inang muse salam. Dipature-ture on si Alputu on. Ala biar na masa main malamu roncok. Ala biar sude nga lamu, portibi on nga lamu rundut. Jadi ingkon taboto hita na maragama. Jadi di sude hatanta i tapasahat ma tu Debata. Tuhanta ma na mandongani hita di ulaonta sadari on. Horas ma hita, horas ma na tinggal na tutu on. Jala Tuhanta ma na di lambungna. Ala Tuhanta ma boto di hita saluhutna. Sahat suru ma sahat tu hatiha, nunga sahat. Tabaen hata partadingan. Sude pomparanna, sude pomparan ni Ompunta sahat ma sahat. Horas jala dipasahat tu Ompunta. Jadi tangkas boi hita marhahipason saluhutna. I ma apala na parpado angka ni anak niba. Di siala ni i, tongtong do hita ingkon marhaporusan tu Tuhanta. Mungkin maganup hita hamu saluhutna mambaen songon hata perpisahan. Sebenarna molo diingot songon pribadingku sendiri, molo anakkon termasuk jolma na bulus i. Alana leleng do au mardongan dohot on di Jakarta. Pos do rohangku marningot di na denggan di pangalaho ni anakkon, na gabe siparjambar on di harajaon na pinarade ni Tuhanta. Sai anggiat ma amal kebaikan selama hidupna gabe sada dalan i na gabe dohot ibana siparjambar i ma di harajaon na pinarade ni Tuhanta di angka jolma na porsea di Ibana. Taringot tu hamatean, molo dung mate sebenarna ndang adong be hubungan patuduhon. Di siala ni i pos rohana di hamuna saluhutna, tu Tuhanta ma pasahat hamu saluhutna angka na ponjot di rohamuna. Asa anggiat Tuhanta na mangalehon gogo, mangalehon tiur ni pingkiran di hamu, i ma di na laho paborhathon anak ni bongkitang on tu paradianan parsitontian i. Di siala ni i pos do rohangku na tongtong marhaporusan tu Tuhanta hamuna. Lumobi ma di na pasae ari-ari ni ngolu ni anak ni bongkita, hombar tu adat ni habatahonta. Asa gomos pangidoanta na Tuhanta na marsijongjong di tonga-tonganta, boi mardalan annon adat i denggan sian na mamungka sahat ro di na mangujungi hombar tu adat ni habatahonta. Jadi songon i do dohononku di parumaenku. Binoto do tung do barita sahat do alu-alu. Binoto do tangkas songon hami dongan sahutamuna, manang songon dia perjuanganmuna saleleng on, i ma na paru-paru sahat di ni on anak niba on. Ndang na so dilehon ho sian nasa roham, sian nasa gogom, alai jolma na marsangkap, sangkap ni Tuhan do na saut. On ma jalo na terbaik na saleleng on di tingki ngoluna, i ma na ro parsahiton tu pamatangna. Ibana do boto manang songon dia posisi ni pangkilalaanna, alani i di bagasan tingki on. Nga dilehon Tuhan be jalan na terbaik. Ingkon on ma nunga malum be sahit sian pamatangna. Di sada ni tongtong ma tu Tuhan ho parumaen marhaporusan. Anggiat margogo ho, lumobi ma di na padimun-dimun ni on pahompu niba on. Asa anggiat jolma na hasea on di jolo ni keluarga, lumobi ma nang di jolo ni Tuhanta. Pos do rohangku di parmonding ni anak niba on, lam solhot ho tu Tuhan i. Asa tongtong Tuhan i na mandongani ho. Alani manang songon dia pe tonjok ni roham, pos do rohangku. Tongtong Tuhan i na mandongani mangurupi ho. I ma di na mandalani ari-ari ngolum tu angka tingki na ro. Asa di bagasan hahipason ho di na parmudumudu ni on pahompu niba on. Songon i ma nang di pahompu niba boru, omak ni si Samuel. Tangkas do binoto, do jonok do Jakarta tu Sumatera on. Alai setiap marsahit ni on anak niba on, dilehon ho do, dipatudu ho do holong ni roham na marbapa i. Songon na humonte, parjolo ni bapam na saleleng on, nunga dihatindangkon ho, alani pos do rohangku. Boan ma di bagasan tangiangmu, anggiat manghorasi sahalana tu angka tingki na ro. Asa hipas ma hamuna di na mandalani ari-ari ngolumuna. Alani sada nai, holan Tuhanta do na boi pangalahonta. Jadi songon i pe hata sian hami songon pomparan ni Ompu Sunggu, Tuhanta ma na mangalophon i tu hamuna saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate. Jadi songon i ma sada tutu, jolo hata hita. Marende ma hita sian Buku Ende 449. Buku Lobu 300. Sai solhot tu silangmu i Jesus ingananku, mual na mabaor disi i ma inumonku. Silang ni Tuhanki i ma pujionku, paima sahat, paima sogot sahat ahu i endehononku. Sian ama mambahen tangiang, jadi, tai ma, tu ina ma jo, sibahen tangiang. Debata Amanami, na marhabangsa di banua ginjang, di banua ginjang pe Ho ale Tuhan, jonok Ho di angka na manjou goarMu. Diboto Ho do Tuhan tangkas parpunguannami Tuhan, i ma naung jumolo ni anakMu Tuhan. Amanami Tuhan, sian tongatonganami Tuhan. Alani ale Tuhan, aek ma Tuhan, amanami on Tuhan tu lambungMu. Asa dohot amanami on Tuhan, parjambar di harajaonMu na saleleng ni lelengna. Martangiang hami tu Ho holan mangasahon goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus. Amen. Amen. Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Tuhan, Tuhan, Tuhan. Jongjong di parluhutan nami on. Sai na mamungka sahat tu na mangujungi. Jala sonari Tuhan, minggu nai maralaman na dua nami on, Ho ma Tuhan. Pajongjong. Sude na mangongkon sahat tu na mangujungi. Ho ma Tuhan, sohot dame sude nang di tutur nai molo tu ama tu na. Di bulan sekarang nasi Tuhan sahat tu Ho ma Tuhan. Ada waktu tu pulau nai. Atas doa Tuhan, dosa Tuhan. nami sahat tu pamahan jala marsuan. Jala martangiang parjolo nami, olo mangasahon nami tu Jesus Kristus Tuhan, martangiang nami. Amin. Sia, ayo, sudah. Ingkon tu Ibana i parguruhonon. Ingkon tu Ibana i parguruhonon. Baen Ibana donganmi hehe dohot modom, dege ma bogasna i, rohami pahohom. Baen Ibana donganmi hehe dohot modom, dege ma bogasna i, rohami pahohom. Di bagasan sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen 16 ayat 1, songon on ma didok disi. Sai ramoti ma ahu ale Debata, ai marhaposan tu Ho do ahu. Jagalah aku, ya Allah, sebab pada-Mu aku berlindung. I do sahatna, martua ma na tumangihon hata ni Debata, jala na pehonsa. Amin. Tapasahat rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, gok ilu do simanolong nami, marhite parsirangan nami, naung jumolo ni anakmu ama sian tongatonga ni keluarga, tarlumobi ma Tuhan sian tongatonga ni huriamu. Alani i Tuhan, tama rohami mandok mauliate tu adopanmu. Ala dilehon Ho do Tuhan di hasuhuton nami hahipason, di na maingani pangkinama nami, mulai sian na marujung ngolu sahat tu tingki on. Songon i do Tuhan, ulaon ni hasuhuton nami di bagasan sadari on. Naeng bohan nasida ma Tuhan, naeng bohan nami ma ulaon on di bagasan manogot ni ari on. Tu Ho ma Tuhan hupasahat hami ulaon on di bagasan sadari on, di na mamungka sahat tu na pasingkophon. Tondim Tondi Porbadia i ma Tuhan maingani ulaon on. Lehononmu Tuhan dame di hami saluhutna. Songon i dope Tuhan, angka na niontang ni hasuhuton nami, na so tarsingkop be Tuhan sahat tu pogu ni alaman on. Tu Ho ma Tuhan hupasahat hami nasida. Iringi Tuhan nasida di pardalanan. Pataru Tuhan nasida tu pogu ni alaman on di bagasan hahipason dohot las ni roha. Songon i pe Tuhan pinompar ni amanami on, di angka na metmet, pos rohanami Tuhan. Pasupasu ma i, bere ma godang tu angka tingki naeng ro. Nang angka pinomparna Tuhan, na tinggal di bona pasogit, songon i na tano parserahan i. Ho ma Tuhan na mandongani nasida di ganup ulaonna. Pasupasu Tuhan saluhutna na siharepan ni rohanasida tu angka tingki naeng ro. Nang pinompar ni amanami on pe Tuhan, di na situan anak, lehononmu situbu ni anak tu angka tingki naeng ro. Di angka na situan boru Tuhan, lehononmu tu angka situbu ni boru tu angka tingki naeng ro. Songon i pe Tuhan inanami na mangkabaluhon amanami on. Tu Ho ma Tuhan hupasahat hami tu angka tingki naeng ro. Ho ma Tuhan na mangalehon hahipason. Ho ma Tuhan na mangalehon gogo. Asa margogo Tuhan inanami on di angka na patuduhon sude angka pinompar ni amanami on. Ibadah. Mauliate parjolo nang di Tuhanta pardenggan basa na pasahat tingki na denggan on di hita saluhutna. Amang raja, inang soripada, tangkas songon na binerengmuna di bagasan partingkian on, nunga pos tang amanami di tongatonga ni alaman on, di pogu ni alaman on. Alani i ma na mangido tangiang do hami marhite adat na pinungka ni ompunta, asa pos rohanami di angka pambahenan, di angka gogo, di angka tangiangmuna gabe mangkorhon pasupasu annon di bona ni hasuhuton, lumobi ma di inanami na mangkabaluhonsa. Dihirim rohanami do, jala dirajumi rohanami do, na hurang do hami dope. Pos rohanami mangihut pangajarion na sian hamu. Gabe boi denggan ulaonta sian na mamungka sahat tu na mangujungi annon. Jalo ho do hatangku. I do. Sebelum huampehon hami ulos saput ni amangborungku, ho do parjolo sidohononku. Patinang pingkiranmu. Godang siurusanmu ni on na metod dohot ni on. Boru, helamu dohot pahompumu. Na martua amangborungkon marpahompu, maranak, marboru. Di siala ni i tamba bulus rohanta paorathon amangborungkon da. Jadi amangboru na basa. Gabe tulang. Tingki sorang ho maringkati do angka tulangmu, mangalujongi nunga sorang berena. Sonari be amangboru na basa. Molo tung on na ulos parpudi sipasahaton ni tulangmu tu ho. Las ma roha niba di hamu songon dia pe na boi tarpatupa hami. Amangborungku da, mangkorasi ma iba di hamu. Dong ma ulos saputmu amangborungku. Asa saput ma di namborungkon hahipason. Di nyolek ho anak ho. Di boru ma hela pahompu. Saput ma tongtong di hagabeon. Sigomgom namborungkon so pomparanna. Saput ma dohot angka las ni roha di tiur angka pansarian di anakkonna. Saudaraku ma songon hata ni natuatua. Asa bintang na rumintang tombuna sumorong di dolok ni Purbatua. Timbul di Purbagodang on laengku sigelleng on. Di itongku laengku. Itongku Debata ma di hamu tamba di naung jinalomuna i. Anak riris boru torop donganmuna ma sahat tu saur matua. Asa dua duka togu-togu ni lombu. Andor hati togu-togu ni lombu. Nang ma sahat tu saur matua ma ho namborungku. Anakmu, boru dohot hela pahompu. Suhut di hamu na marhahamaranggi asa sahat hamu tu hujung ni anak. Bereng ni pahompu. Asa sahat tu hujung ni anak. Nunga hupasahat hami hata na uli pasupasu tu hamu saluhutna. Dohot ulos saput ni amangborungkon. Sahat ma hita on horas jala gabe. Emma tutu. Pinasahat sian tu hamu. Mauliate ma di hamu tulang nami sian, mangulon ma hamu jo tongkin tulang. Asa taturut acaranta. Nuaeng pe. Gabe. Ianggo di roha nami nian. Tangkas dope hubereng hami iboto nami. Tangkas dope hubereng hami bere nami. Na menek-menek dope. Molo pe di roha nami nian, apala di tingki manogot on, na boi nian sian hami simanungkalit di paradatanta i, ingkon tu jungkean dope nian amangboru. Mauliate ma tulang na lagu, tulang na basa. Pandohan nami, dohonon nami do. Alana adong rupani na huantusi hami, ompunta na parjolo martongkotan sian na gunde. Na pinungka ni parjolo sihuntoron ni hita na parpudi. Na naeng palurushon i do hami raja ni amangboru. Molo pe uli di hamu na gabe sampe tu pasahaton nami, ianggo hami simanungkalit, ndang na pola be mangsakan diri. Alai naeng patorangon nami di adat Batakta i amangboru. I do pandohan nami. Gabe jala horas amang raja ni hulahula, nunga dos roha nami. Songon i ma soara sian hami. Jadi, andorang so tapasahat, i ma ulos sampe tua sibotonta. Parjolo i rohangku, di amangudangku, anggingku, hupasahat partingkian on tu hamu. Di hamu keluarga na berduka, ro do hami dison songon hulahula. I ma na turut do hita marasahon. Di parmonding ni ama, lae, apalagi tingki on. Songon di hami amangboru, songon di ahu. Di partuturon laengku do. Alai songon ahu, laho anggapon bapakku. Di sada perut usia, sada teladan do di ahu, amangboru. Ndang hubaen hamu na ahu, ndang hubaen hamu marasahon duka di tingki on. Mansai lubus tutu rohangku. Na taon baru i rap dope hami dohot laengkon dohot angka amaengna. Rap mingkal hami. Mansai las tutu rohanami. Alai pada tingki on. Nunga dialap Tuhanta laenami sian tongatonganta. Margogo ma khususna hamu amangborunami. Tarlumobi ma di ho itongku. Nunga hubereng hami ito pangumpahumpam di laengkon. Diboan ho do laengkon tu dia asa anggiat na tumibu ma sitaonon ni laengkon. Alai ito, ndang hatanta, ndang rencananta. Rencana ni Tuhan do ito na umdenggan di parngoluan. Asa anggiat nian ito di sude rencana ni Tuhan, boi hita mandok mauliate nang pe di bagasan duka. Gogo do dohononku tu ho ito. Ingkon gogo ma ho martangiang. Haporosanmu asa anggiat dilehon tu ho gogo hahipason itongku laho mangadopi na masa on. Jala dilehon Tuhan di ho angka tiur ni pansarian. Suang songon i gogo laho parmudumuduhon berengku dohot angka pahompungku tu joloan ni ari on. Jadi ito, ndang holan ho na magoan, ndang holan ho marasahon duka apala di tingki on. Dohot do hami ito na marasahon. Jadi tangiangnami ito sian hulahulam, sai Tuhan ma na mangalehon gogo di ho, suang songon i penghiburan na sian surgo, asa anggiat tibu tarapul roham tu joloan on. I ma na boi sidohononnami sian hulahulam. Songon i. Songon i ma di hamu keluarga besar amangborunami saluhutna. Tongtong nang pe bostan laenami on di tongatonganta, tongtong do pasahatonta mauliate tu Debata. Ala tongtong diiringiring jala ditogutogu hita saluhutna, boi hita marhahipason. I ma di na laho paborhathon laenami on sian tongatongamuna, sian tongatonganta mandapothon Tuhanna. Apala di ari parnangkok ni mata ni ari on, toho ma tutu nunga nangkiningan sahat sian raja i songon ulos parpudi tu laenami on, hami saonari naung dos rohanta pasahathon sampe tua ma hami tu ibotonami. Na naeng dohononnami disi ito, tongtong do tangihononmu otik umpasa ni natuatua i. Didok natuatua, ndang piga sirungkas na tambor di bonana, ndang piga hita jolma na saut sinangkap ni rohanta. Na marlapatan disi rupani, ianggo sangkapta i sude, naeng do sude hita saur matua. Naeng do sude hita marnini marnono di angka naung keluarga. Di anggo sangkap ni Debata asing do sian sangkapta. Asa di pudian ni laenami on, ampe ma tutu di hamu tua, ampe ma parsaulian. Tu ari angka naeng ro, anggiat dohot tangan ni Debata ingkon campur mangampehon tua i, mangampehon na uli, lumobi ma i apala di ibotongku sandiri. Magodang ma na metmet, marbisuk ma na metmet tu ari angka na naeng ro. Jala borhat pe laengkon sian tongatongamuna, sian hami hulahulamuna Simanungkalit, anggiat ma manadingkon pasu, manadingkon na uli, manadingkon hasangapon ma nian di tongatongamuna saluhutna. Asa dohononnami ma ibotongku, dung honsa tataruhon nian laengkon, dohononnami ma songon nidok ni natuatua. Asa tumbur di pangkak ma inna tu tumbur di hotang. Tung tusi hamu mangalangka, lumobi di hamu sasuhuton, sai tusi ma dapotan uli. Emma tutu. Asa i ma sitamba tua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, saluhutna ma hita diparorot. Emma tutu. Annon pe rajanami, tonggo pe simpulannami. Asa sahat na uli sahat na denggan annon. Las i ma pandohannami. Apala di manogot on, sahat ma ra na tahatai nangkiningan i. Ampehononnami ma ibotongku, i ma ulos sampe tua. Anggiat ma tu ariari na naeng ro dijalo hamu ma tua sian Debata di tongatonga ni portibi on. Sampe on ma inang. Di tingki on. Itongku na basa, itongku na burju. Di tingki on, ampehononnami ma tu ho ulos sampe tua. Asa sahat ma ito tu ho angka pasupasu na sian Tuhan i. Margogo ma ho ito tu joloan ni ari on laho parmudumuduhon angka berengki. Tuhan ma na mandongani ho ito tu joloan ni ari on jala pasahat aha na disinta ni roham tu joloan ni ari on. Jadi i ma ito na sipasahatonnami tu ho. Margogo ma ho da itongku. Hata ni ulos na hupasahat hami on. Asa sahat-sahat ni solu ma inna sahat ma tu bontean tu Tigaras. Nunga hupasahat hami dison ulos sampe tua di pudian ni laenami on. Sai sahat ma hita gabean jala horas-horas. Emma tutu. Jadi las mangihuti si amangboru, ianggo ulos panggabean ulos parhorasan. Annon do paracarana hita amangboru. Pas tulang, i do, i do, i do. Songon i ma pandohannami. Mauliate ma di tonga-tonganta, gabe jala horas ma hita saluhutna, boti ma. Mauliate ma di luhut na torop, songon i do di hamu Hulahula nami saluhutna, angka tulang nami saluhutna, angka rombongan nami. Songon singkat ni jujur ngolu ni amang nami, ompu ni si Samuel Sihombing, songon on ma. Mauliate, amang raja dohot inang soripada, tarsongon on ma jujur ngolu ni amang nami na hinaholongan nami on. Margoar ma Parbertian Sihombing manang ompung ni si Samuel. Tubu di tanggal 20 Mei 1951, marhasohotan ma tu inong nami boru ni raja i boru Situmorang, ompung ni si Samuel na inang, dohot boru ni raja i boru Simanungkalit sian Huta Tarutung. Marujung ma ngolu ni damoan Selasa 10 Juli jam 3 di Rumah Sakit Murni Teguh Medan. Marumur ma amang nami on 74 taon. Songon i ma jujur ngolu ni amang nami on. Ompung nami na margoar Jahiram manang Ompu Sargalaus Doli, mangalap boru ni raja i boru Sianturi dohot boru Siahaan. Onom ma anakna dohot tolu boruna. Anak siangkangan Ompu Barita Sihombing, mangalap boru ni raja i boru Hutasoit. Ias nomor 2, Ompung Mangadar Sihombing, mangalap boru ni raja i boru Sianturi. Si nomor 3, Ompu Dimpos, mangalap boru ni raja i boru Sinaga dohot boru ni raja i boru Nababan. Anak si nomor 4, Ompu Obal, mangalap boru ni raja i boru Silaban. Anak si nomor 5, Ompu Sardi Uluan, mangalap boru ni raja i boru Siahaan sian Hutaluhur Siregar. Anak nomor 6 i ma Guru Tungir, mangalap boru ni raja i boru Sihite. Boruna, boru siangkangan marhamulian ma tu amangboru nami marga Nababan sian Siparhuling. Ia boru si nomor 2 marhamulian ma tu anak ni amangboru nami raja marga Silaban. Boru si nomor 3 marhamulian ma tu anak ni amangboru nami raja marga Hutasoit. Ia amang nami na tapadopadop on i ma anak ni Ompu Sipailima, Ompu Sardi Uluan, boru Siahaan na inang. Opat ma amang nami na marhahamaranggi, dua ma boruna. Amang nami siangkangan i ma Ompu Pitonggam Sihombing na inang, mangalap boru ni raja i boru Siahaan na inang. Ia amang nami si nomor 2 i ma Ompu Lidia Sihombing na inang, mangalap boru ni raja i boru Siagian na inang sian Huta Siborongborong. Amang nami nomor 3 i ma Ompu Garasela Sihombing na inang, mangalap boru ni raja i boru Hutasoit sian Huta Siborongborong. Amang nami nomor 4 i ma Ompu ni Samuel, mangalap boru ni raja i boru Situmorang na inang dohot boru ni raja i boru Simanungkalit sian Huta Tarutung, i ma ama na tapadopadop di sadari on. Boru siangkangan i ma Ompu Parman boru, marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami Raja Lubis sian Pananggele, i ma na inang. Ia si nomor 6, boru nomor 2 Ompu Labora, marhamulian ma i tu Siahaan sian ama Ompu Labora sian Lumban Patar. Pomparan ni amang nami Ompu Samuel, boru Situmorang, boru Simanungkalit, i ma sada boru, sada anak. Iboto nami on na i Samuel, marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami Raja Napitupulu sian Balige. Ia anggi nami ndang na marhasohotan dope. Pungu ma sude pomparan ni amang nami on, boru, hela, pahompu, lima halak ma. Songon i ma jujur ngolu ni amang nami on na boi dipatorang hami. Amang raja dohot hamu inang soripada, molo tung adong singar manang utang ni ompu nami on, rade do hami manjalo nang mangarap. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Botima. Boru Pardede nga dison, anak na i nga dison. Jadi mauliate ma. Asa mangkatai ma hita. Pompar di joujoumuna bona ni hasuhuton, nunga rade hami dison nangkin songon panambolimuna. Aboi, tauduti. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Nunga sahat hami di tonga ni alaman on tangkas ni hajongjongkon. Siparhajoboan ni roha sitangihonon pinggol, sitangiangkonon tong tu Tuhanta i. Asa tangkas inna uju Purba, tangkas uju Angkola. Tangkas hami naeng manungkun anggimuna. Tangkas ma hamu bona ni hasuhuton nami marboaboa. Dia ma laklakna, dia ma unokna. Ma hami haha. Mauliate ma di sungkunsungkun ni raja i, gabe ma tutu jala horas. Ia laklakna, ia unokna, manang hata na nidokna di bagasan partingkian tangkas songon na binerengmuna raja ni panamboli nami dohot boru parjatan. Inong Mustang natuatua nami, ima ompung ni si Samuel boru doli on. Tongatonganta di bagasan tingki on ma. Las i ma na hupabotohon hami di bagasan tingki on ma. Ari sadari on, pasingkoponta ariarina marhite adat na pinungka ni angka ompunta na parjolo tubu i. Asa anggiat sisada tangiang hami hita di bagasan tingki on. Ajari hamu hami songon dia angka sipatupaonta, lumobi ma di pangidoan nami di bagasan partingkian on. Natuatua nami on maninggalhon dakdanak na metmet dope na saksak mardung. Tutu nunga marpahompu alai adong dope na metmet. Asa anggiat imbur magodang na metmet, pengpeng saur matua na matua, jala ditambai Debata angka hagogoon. Songon i ma nang bisuk dipasupasu Tuhan angka na di parsikolaan asa dapotan bisuk, dipasupasu Tuhan angka na di huta asa anggiat horas-horas, songon i nang na tiang parserahan i. I ma hatana, i ma nidokna raja ni panamboli nami.